Ayan tayo, mga ming, guys. Una't subo, iyo. Una't hungit, iyo. Man, kamote. Asya na inin akon tanom. Kapag may tanom, may inaani. Diri na ak mapalit. Man, alisan hin bulad, tuyo. Marasa. Marasa, marasa. Aray ko, ni kabulong lugod yana an pagtuon nga imulong ka na asukar ka matam-is. Nahingalimot ako. Pero sakto man na, di man niya matabang, di matam-is. Kay nagpagtanom ini mga guys. Ginbulong ko ini, himulong kalat suso. Kadamo it unod nga nagpurupurungpong, nagdidikit-dikit. Ginbulong ko ini. May-ada pa gad ito unod. Ginuhubyan na ako kay maguol na. Kay nagginiho anay ako, nananom hin utanon. Nangahantak, harang, nagtob. Ini iya, mga tulo na ini ka bulan nga akon tanom. May-ada ko bag-o nga tanom nga mga duha pa la diya ka bulan an kamote. Ada la ini namluyong balay. Kay nagplano adto garden la. Nananom akon tanglad, malunggay, agitway, dulaw, bisan ano-ano la. Pero nagplano ako nga magtanom ak hin kamote, kay talbos kamote, pwede mag-utan ako, lalawagon. Ini ngaran dinhi ha ira, an kamote. Kadulaw or kabato? Kabato ada. Ini. Ha amon ha Leyte, guys, ha Ormoc City, ha Cebuano. It ngaran ha amon ini, bastos dinhi ha iyo. Tawag ini ha amon ha Leyte, kayat mamaring. Siya ini tawag ha amon ito. Sumiring niyo kan sangkay nak tatay. Kay taga Samar man. Ay, iyo kon sangkay, kay kayat maring man ini an ngaran. Didto la ha amon ada, ambot man may kayat padi. Nasiring nga nak tatay, tuyas-tuyas man it im baba. Pero may malat tinutuyaw, it im yakan. Ini. Ngaon. Asya la ini nak pakaunon, di nak makaon it luto. Kay ini, pandiet ini. Sige ka ngani luto na luto. Nasiring an iba, napa-high blood, napa-diabetes it luto. Ambot an ungod. Ini kuno nga duma, iwas kuno ini mga high blood and diabetes. Kay asya ini pagkaon hin mga kalagsan. Kamote, balanghoy, arlang, mais, bisan ano-ano la. Gaway. Ira pagkaon. Mariko pobre, asya ini ira pagkaon. Kay una, nagsuroy kini hin kamote ngadto ha Perlis. Una na San Juanico Bridge, unhan. Nagsuroy ak didto, nagbaktas la ako. An mga kuan didto, riko namamalit. Didto ha may Perlis Subdivision. Asya ini it ira hilig, mga duma. Kay diri man ak yana riko. Una, nagpasuhol man ak pagsuroy hin saging, kamote, balanghoy. Porsintuhan la. Ngan 100, 20 porsyento. Okay na ito kon waray ka trabaho, mag-inuki ka balay. Kita daw ako. May-ada ak oras, naguro-garden ak ha luyo, tanom-tanom hin kamote. Kon may nakakukuha daw ak na unod, may-ada pa utanon, may-ada pa unod. It imo goal, diri daw tagsi, ano. Nahanglan yana nga panahon, doble kayod kita, may trabaho ka, maguro-garden utanon, nga di ka makapamalit, mag-uma-umahay bisla ha ligot. May plano ak dida ha luyo, titanom ak hin gaway. Kay it gaway, pwede ka mautan hin dahon. It unod, pwede matuon. It iya pul-o, iya pinakalawas, pwede ka mautan. Kakalugar la ako. Diri pa yana. Kalugar ako. Katibukog it bulad, upod ini pagkauna. Ginsul-an ko la ini didto han amon sungo nga abuhan. Didto la ako nagtunam abuhan, sungo. Sungo. Di pa man ini lagahon kay bata pa man ini. Kay an ulo hini nga bulad, tubong ko nga misay. Kasi ini na waray na mga ulo. Lawas na la. Kay an misay kay iro. Kay mag-aranak na miming. Kay iro ya magutom. Ay baga gihap ito tayo, pareho la ito tawo. Ginugutom. Diri gihap ito buot. Habang ako kumaon didi ha amon yana lamisa, nagsun-ad la ak hin tuyo, pira la ka salmonan kay bangin tak mga anak di maruruyag, kay ak man la makiduma gud hin duro-durohan, makiutanon, makibulad, makilawlaw. Ako man la. Asa nagtuon na kay ira. Kay habang kumaon, may-ada ak trabaho. Kanan aga, habang ako nagtuon liwat, nanhuhugas ak plato. Di ba? Diri mabakante imo oras. Kay una nakadto kami ha Huron, guys. Asya ini nga amon pagkaon. Aga kamote, surat almusang kamote. Pagkaudto, saging nga masbad, tinuon. It amon liwat sura, puso it saging nga masbad. Terno daw an. Pero, paborito ko na iton, marasa na iton ha akon. Kamote, pangahaw. Pagkakulop, nananakop akon pak, lasa pa. Naaro didi ta bulad. Ang bulad, eh. Adi man. Paborito ko ini lata. Nilaga, manggad an usa, nalaga. Nangaro akon bulad. Tagan ko. Nang daw tagi lang kuno ako. Ginalot na bulad. Pasunduro yana. Natingkat sira. Kun dito sirak. Kami maaram. Waray kalabot it iyo cellphone. Munay katurog, ari na udto. Na alas 12 it udto.